İşte böyle ben de arkadan gelince pırrrr çıktı havaya. Yani tam da akılları bir ortam kurarak çıkmışa. Bak böyle işte kız. Evet. Güzel oldu. Aferin köpekler. Aferin köpekler. Aferin sana kulağa. Aferin oğlum. Aferin. Aferin oğlum. Aferin sana. Gel. Gel. Bunu. Şimdi kadınlar kıskanıyor. Kadınlar kıskanıyor. Olacak tabii kıskançlık. İnsanlar birbirini kıskanıyor. Köpekler de kıskanmasın. Ama çok güzel fermuardı. Çok da net.